nemli ortamlarda bulunmak, gün içinde sıvı beslenmenin arttırılması, bol bol sıvı alınması ve özellikle kış dönemlerinde beslenmemize vitamin C ağırlıklı besinlerin eklenmesi önemli. Ama buna yönelik öksürük kesici ilaçların, antibiyotiklerin veya kortizon gibi steroidlerin kullanılması önerilmemekte. Öksürük devam ederken başlangıçta var olan şikayetlerimiz de yine başladıysa, özellikle ateş, balgam, genel durumda bozukluk, halsizlik, tabii ki hekime daha erken başvurmakta fayda var. 8 haftadan uzun süren mutlaka bir akciğer grafisi veya daha ileri tomografi gibi bir tetkik için hekime başvurması gerekiyor.